Kanmah kanmah kan i tuah ti ma khan cun paruk ba khan thawt ding kha kan ti kan tin khan kanmah mino le kha kan tlamtling deuh lo in kan ṭanmi pawl kha kanmah ruahnak leng in khan can sau deuh kan van lak ca khan rak kan ngaithiam u. Cun can a kan a kan hman piaktu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Maka stay kan house zong kan house kan chimmi hna zong kha an tlamtling lo. Macun atu i a hmai dering pawl hi last minute kan chimmi hna lawng kan si. Ruangah khan kan palmi zong tampi um lai. Rak kan ngaithiam u te kha kan i sawm ṭhan hna. Hmailei tu cu man a ṭha deuh in timhtuahnak ṭha deuh in kan ngei khawh nakhnga thlacam rak kan bawm u te kha kan i sawm hna. Macun a bik in Pi Ngun Za Len le Pu Tin E cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nidang ahcun family na kan tuah ah khan khi singsong service te khan kan kal. Macun kanmah hruaitu nih khan meeting kan tuah ah khan tukum cu dang deuh in khan siseh family na kan ti tikah nu le pa tampi nan ra nan fale zong tampi kan ra tikah pa nih hin nu sinak he Bible caah zeitindah nu he Bible caah an um awk a si timi kha ṭha deuh in thei u sehlaw macun pa zong nih khan nu nih khan nu nih khan khi pa zeitindah Bible ca nih pa te hin an si lai timi cawnpiaknak tu kha tuah u sih law me he innchungkhar zong kan ṭhangcho kan ṭhangcho deuh lai i kan bu zong kan ṭhangcho deuh lai tiah zumhnak kan ngei caah kan tuahmi a si. Macun anmah cung zongah like last zarkhat lawng cang kan pek hna tikah a kan chim piakmi cung lawng tampi kan ngei ti kha man chim ṭhan ka duh. Atu cu kan pastor sermon a si lai i a donghnak hla zong kan van sa duh ti lai lo. Amah sermon a ti in khan ka hin Pu Tin Ei family nih rawl a kan dang amah cung lawng tampi kan ngei kan zap tin kan kup kan pek hna la. Nitin an ṭuannak ah Bawipa nih thluachuah pek ko hna seh. Macun kan pastor nih khan short sermon a dih in khan family na si bantuk khan family zapi caah thlacam a kan tuah piak lai cun ei awk din awk cun a donghnak kha amah nih a kan von pe piak te le tu cu kan pastor samnak ko bek kan zapi tein. Atuzan atuzan hika hin kanmah ICPC Khrihfabu zong family night kan fale mino hna hmangin dam lawm tein a kan hmanter kan Pathian Jesuh a min thang si ko seh. A rak chuak khawhmi nan dihlak cungah Bawipa Jesuh thluachuah in pe ko hna seh. A kan i lawm taktak kan mino le an cungah hika hin Sister Van Nei siseh, Sister Titi siseh, Sister Dawt Zapar siseh, hika hin Sister Hnai Tu siseh, cun khika lei khi Brother Bawi Min Tan siseh, mino vialte nan dihlak cungah lunglawm tampi kan nei. Nihin ah hika decoration nan tuahmi vialte nan caan sunglawi pek bak in nihin ah hi bantuk nan tuahmi cungah kan tlam a tling lo bu tein tiah nan vun ti tikah khan nan caan pek bak in nan tuahmi a tlam a tling taktak timi kha kan hmuh tikah nan tuahsernak cungah kan i lawm i nu le pa na kan dawt i Khrihfabu nan dawtnak kha tuzang lei caan ah hin a tak i kan hmuh caah hin nan cungah kan i lawm taktak ti kha vun chim ta ka duhmi si. No liu caan ah a dang a dang hmun dang ah kal i nuamnak tuah ding zong ah khan tampi can nan nei ko sihmanhsehlaw kan Khrihfabu caah kanmah kan tuah lo kan i tel lo si ahcun timi nan caan sunglawi pek in hi tuzan caan ah hika hmun ah hi bantukin family night zong hika hin nan kan tuahpiak caah hin nan cung kan i lawm taktak ti kha vun chim ta ka duhmi si. Hmailei caan zongah hi bantuk tein kan zuampiak chim lengmang ko u ti kha vun chim ta ka duh. Cun tuzan ah hika hmun ah kan mino le hna nih hi bantuk family night kan tuah lai ti caan a pekmi vialte hna nu le pa nan cungah lunglawm tampi kan nei ti kha chim ka duh. Baibal kan hmuhmi cu raithawinak nakin nawlngeihnak hi a ṭha deuh ti kha si. Khrihfabu nih mino nih an tuahmi zong aho paoh nih an tuahmi kan dihlak in nawlngaihnak lungthin kan dihlak kan nei si ahcun kan Khrihfabu a dam lai, kanmah zong kan dam lai. Mah cucu a biapi ngaimi a si. Nangmah na chimmi lawng le keimah ka chimmi lawng kha ti i midang chimmi kha kan zul lo ahcun mah cucu Khrihfa Khrihfa nun a si a si hrim lo. Cucaah cun tuzan caan ah hika hmun ah kan pa le kan nu le hna hika hmun family night a si te kan mino nih an tuahmi cungah nan caan sunglawi pek in a rak chuahmi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi kha vun chim ka duhmi si. A dang Pathian kong lei le atu i nu lei le pa lei kong zong kha ka chim ti lai lo, saupi ka chim ti lai lo, lawmhnak bia lawng chim ka duh. Zeicahtiah thil cu atu hi pariat le 26 si. Cucaah cun hika lei hin kan pi Pi Ngun Za Ṭial nih ṭha tuk in tawi khawh chung a kan chim piak a kan chim piak cang. Bawipa nih thluachuah kan pe piak ko seh. Cu lawng si lo hika hin Pu Ting E nih fiang taktak in nu le zeitluk in dah Pathian a ṭihzahmi Rebecca siseh, Ruth siseh, Hannah siseh, Sarah kong siseh, fiang tuk in a kan chim cang. Cu pinah khan keimah zong tampi chim ding ka nei lo. An chimmi cungah khan Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pe piak si kha vun chim ta ka duhmi a si. I mahka te ah a donghnak ah chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfabu a dam khawhnak ding ca le Khrihfabu hi Khrih nun a kengmi Khrihfabu a si khawhnak ding caah cun phundang in Khrihfabu a dam khawhnak ding caah cun a hmasa bik ah chungkhar hi kan dam hmasa hi a herh ti kha vun chim ka duh ngaimi si. Cu hmanh ah cun chungkhar ah hin vale hi kan dam hmasa a herh. Vale hi Pathian lei ah hmai kan kal hmasa a herh. Chungkhar ah hin pa vale nih hin Pathian bia le thlacamnak i kan nupi le kan fale hna kan hruai si ahcun kan chungkhar ah lawmnak um lai i Bawipa Jesuh zong ai lawm lai. Cu ka ahcun kan chungkhar ah vale nih kan chungkhar le Pathian bia in thlacamnak kan hruai hna si ahcun cu ve bantukin chungkhar ah damnak lawmnak um si ahcun Khrihfabu zong ah hin lawmnak daihnak Khrihfabu zong a ngan a dammi a si lai. A hmasa bik a biapi bikmi cu chungkhar kan biapi i chungkhar hmanh ah hruaitu pale hi kan biapi taktak ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun tuzaan caan ah hika hmun ah kan mino le nih Bible question halnak kan tuah i cheukhat cu kan chimmi zong a ṭha ngai, cheukhat cu kanmah le ruahnak ah khan kan vun chim i mah kha a ruang cu Bible kan rel lo ruangah khan a si. Cucaah cun chungkhar ah hin Pathian bia le thlacamnak i biatak te Bawipa nih kan kal hlan he a biapi ngai ti kha vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun kan dihlak tuzaan caan ah pale simi vialte nih kan chungkhar ah Pathian bia thlacamnak i hruai khawh i zuam hna si ti kha vun chim ta ka duhmi a si. Baibal kan hmuhmi cu vale cu Khrih ai a awhmi an si ti. Cun nupile cu Khrihfabu ai awhmi an si ti. Cucaah cun chungkhar ah hin vale hi kan biapi, cun nupile hi kan biapi ngai. Nupi le va nih ai bawmmi chungkhar kan hruai hna si ahcun kan chungkhar a dam lai i kan chungkhar a dam ahcun Khrihfabu a dam lai ti kha tuzaan caan ah chim ka duh ngaimi si. Cucaah cun kan dihlak in kan chungkhar ah thlacamnak le Pathian bia in kum thong hi le kum 26 kan kal hannak ding ca hin tuzaan caan ah kan pale nih pale chungkhar ah pale Pathian a ṭihzahmi a kan cawnpiakmi siseh, cun chungkhar ah Pathian a ṭihzahmi nu le kong a kan chimmi siseh, tuzaan caan ah hika hmun ah kan dihlak caah a rak khomi a rak chuah khomi kan dihlak Bawipa Bawipa Jesuh nih thluachuah na kan pe piak ko seh. A si ahcun mah khon hnu khan oh, family thlacham family oh, family le ti le rawl ca te ha si ahcun kan dihlak kan dir tuan hala Bawipa kan sawm.